Welcome back na ndu mwancho murigere kigima asumuro bretwani netogenda kusangana ibono mambia chio kichia bono mambia togenda mutumo koma ketogwirana twagulire iranga ntwira na magazeti na bono twaswa ase lero ase chingazeti na iga ase studio yo tubwate gazeti chetu gazeti isato gazeti ya The Daily Nation yo mambia bono bwate megano au ntokoma hii naralia alikirwa si gazeti yeye gazeti ya Taifa Leo ni bwate megano au mwanchu murigere no mo tegereri wigo tukumanye gazeti nga megano kibwate nabo wigo elia The Standard nabo wigo ne bwate megano kuna sobongo kigima yo tukumye kasabu gazeti iga unagotomanya morali ito Matilda Obaigwa ase gazeti ya The Standard ritukoria rero bwate umugano aiga kurasikia makirigia odium na bwigo kiama kia UDA anu muno ukumirana kwa begati omurai wense muske William Ruto na bwigo murai wikia makirigia odium muske museneta Oburu Odinga obutuko bwa Jumamosi ritukoria Jumamosi kirabata Night of Long Knives bono butuko bwiga kirabanya ritukumirana senka ya yego se ranch ya President William Ruto asitinse mochire cha Kilgoris bono ni kubwa watamangana mange kubwa mono na kiama kia ODM kiracho kora okubwaterana na bwigo kiama kiri kia UDA na bwigo ase gazeti ya The Daily Nation bwate aiga emigano emenge kurendelingana limwamo ligoteba 39 billion Kenyan shillings scam US agents target Kenyan properties bono ekero yarekane bono egati yaba agent kura senseria America bono nigo balengete egati yenibo enyinge sana kuna bono chi hoteli na wigone chinsemu eme yense ya Kenya ukaronga ikwaligereri asenara abukwa ngokirie asenara abukwa teteba ngaki William Ruto bakaumirana yani honorable is excellent bakaumirana na omonene bwe kiama kia ODM bakaliranchi botuko tibali lunch tibali lunch manyekane tibuna ranch ya William Dr. William Samoei Ruto's ranch no mochigete okonyora omuntu agorete oboremo endemero akabika enka akabika kunaga hoteli akabika nonyasa abantu batabara nande ranch ongorogo omanye tagende sukuru ayongorogo nuko tubwachi ranch chinge sana ega Kenya ranch nende merogete irambogete obole mugeto obone no konyora mutabite ndabone goro atutosnechi ombe atutosnechi boli abigete kusinaka mu baganda semana morangere ine ranch tigana ne ranch ndagera tema ndigera se gazeti yao ateo sirio mo mwacho morigere no mwacho mategeli andos asore ni gombwate gazeti ya Taifa Leo kwa razangu ra duniani igabu ni tebanga mateso ya majirani wa Ruto no mama jitimba maitiri ni bono nega siti tebanga aba jirani ya Ruto chikabwata gazeti ya The Standard no mwancho moligere kirabata Night of Long Knives okumira no kuiga aigati yikiamba kia ODM na boigo UDA ota ODM was The ODM movement is hurtling towards a historic rupture after secret talks at President William Ruto's Kilgoris ranch set in motion a plan to bind the party to UDA. Onikiamba ikia chiza mocha Kilgoris ubutukumadi wa Mosi. No bare ngega igano rote. Mwabaturiki. Omurai wenzo muske William Ruto na wate numero ya ranch ya gari asi chizemechi cha Kilgoris county ya Narok nekrobono banyara kumira naroro nigati ya bwatani abarai abanene kurasikia makiriga ODM na wigo bakanyara gusangana ki ODM ranyara ukoro kubotera na UDA omugano ireri bagase page ya gatano narimo na wigo ya gatano na kabere gazeti ya The Standard nekiragota obunda inside Ruto ODM Kilgoris power packed meeting okumira no kuiga kwa obutuko bwiga ninki anake kurarete kusema matokeo narari kuraso kumira no kuiga yotanga the meeting at President Ruto's farms sought to galvanize ODM UDA agreement bono nenchira yokorigia chinchira chokobekamo ikiagira ODM na boigo UDA babire ba okorimire mamo lakini nakibaranyare gukora ukubwatana ukubono kurabe long lasting usikora chie kobera asa matuka mange kubwa mono
bono ekirobo chori obo mwaka 2027 bono bwaberira kurinde asukumira no kwiga barororo bono barachie kumia kubwatikana na kiribuna bari batabwati uguchika uko buteneneri wikia makiri kia ODM kose abarai bari me inse ya ODM kurinde batachigwanchirana no kumirana nekia makiri kia UDA abange babo niko barachigwa kwa isiko niko barachikuruswa sebirogo byoburai na bande niko barachigotigara andake bagutugutirwa kurasi kyama ikiga kya ODM boro niko etigarete buna andake ekyama ikiga kya ODM niko kyatigere gosaso mwako iga niko kyabirike gutwara esegentindi anomono kurwa banyara guswa kubwatesia serikali ya Kenya Kwanza nikobono ODM yanyare konyora asakomwe kerobono igatia barai bakumetinga babwatisi serikali gose bagendere kogenda inchira eri ya opposition egoteba nigo egoteba party stares at a disintegration after members are torn between supporting Ruto or going it alone bono nigo nando muchando igonyara comment kana magiga yugusira kuyorenge omonyene kusorengo mutene wekya mikiga Moskera Odinga somutinyo kominga koromutinyo yo nigo abaraya bange bono baseberekanete tibamanyeti asibo bwana tugosit abange tibabwati ngorekeo na bigo tbetabirani tino burai wekya kia ODM Kurena gazeti ya The Daily Nation bono mambia igazeti iga ya The Daily Nation ni bwate magano igazeti kurushiki ukwanira at 39 billion shillings scam US agents target Kenyan properties kukutoyiro mugano obwechiri mwaka buchiro na 2022 yagichiri chindwali ya COVID-19 kwatabagana abayiburwa abenseli ya America ubagwakana ibango balinge bya Kenya abange babomba uniretugwe asamangana asibono serikali yenseli ya United States of America igenda kubwata kiragenda bakumulekira Kenya andake kubwata kandi gusira gushirigikiye nyinge watani chibiliona 30 kianda icyanda kyasobutukanu cyanyara ko chikundirwa wansaba menye bensi ya America nyoro mugero yichibe chichi yakana gatano bono mambia kunero kuligerelia inganende ningana ere kubwatakana na resort gusumba bugandi yo ole ensemble ya Mombasa imya Diana kurun karibu Sams resort yandake endemere ya goletwe asinjira butukanu asobono egotabagana gati ya baunchirilia abwale bakagire gose abubakagira kunilia endemere igagotabagana Abdia Sisufara Abdi Majid Nur Mukta Shariva Hayat Nur na Muhammad Ismail asobono gwetandi shiringi milioni 315 yagotabakana bono nigo bayigwananire guchkuirania echibese chiendemere yum mugano olikiri chibe chiakane bo ejibe chichime bono igwa gazeti iga ya The Daily Nation gokubija kibwanga gazeti iga chibe ekaro kuligerelia chibe chikatana limo no ema iga ya borko ba grade 9 yani grade 10 gochora chiskuru chabo nigo boyigona ande wizara lisemi yanyolire amauko gwetania 350 chil yani 350,000 requests chiaboro kiwabo chinchi chiskuru na kwani yago chinchi skuru gorwasi chiribacho letu yego chia yuno mugano likichibe chikatana limo bono mambia anamono kurase gazeti ya The Daily Nation yokumulekira mangana yesekti shemi kunene karatura enda gazeti yende bono mambia epechi gatatu nigi ukwanira igoro ya nyagosira mwanasiasa mokoro Zairus Chironga nigo bono egotebakananga nigo kolingana nobutuki nigo abatuki kusaba lingoli baene kiringa nyagosira niga siritu mubwaye kubwatika nuboskono webara asi amate yaberige kwamerelia nabo kugandiko ereki wanga kyugo siro kukwalenge ko butukanu kolende kolengana nekebekeliga DCI na bali abatu gose balingoli bo butukuno bosalia nigo gweta somnya kerugo Muhammad Amin nigo roboti rwa bwatu kirundo linga nigo nyagusira asiritu mabwaye kubwatika nuboskono webara inamangana likiri chibe chekatatu onyeraganya gusira Cyrus Chirongo litko lia lero digarachi kwenigwa mwanchu muligereli asubwo mujumbe sabot MP Kalabamisi atebiringa ntuluchu ikaransa na kukira kuligereli abatobaito namukuru wa Sorongo Western bago siro bumasubu tutanu tigabe ne rubwa mweli agotabanga we are not going to sit back and watch our kinsmen die in mysterious circumstances. Chirongo should be the last one. Inamangana ye mujumbe usabote Kalabamisi nimegano elikire chibe chicheka tatu gazeti ni ya The Daily Nation. Matilda ase gazeti ya The Standard nebwate orobotiro ase county ya Trans Nzoia ekirobono ya rorekanire uyorenge omoseneta omukoro bwe county ya Viga naro
ibwate ahoroboti ruga korwa chinsemo cha Western ekira watabuna Jirongo's family asks for fresh probe into his death bono nka yaye umujumbo yumukuru Lugari Muske Cyrus Jirongo niko baburi buna niko butuki bubwene gukorekana ubuya eri kumanya ninki kyanyari tukumuita umwanchobo ayega kubwatakana no museneta umukuru bwa county ya Viga Muske George Kaniri oyibono obolire ni otebire buna nigo enke yorigetie kumanyanga ninki kiga anakekerete usenga amangana ari nonye ye CCTV na maine akukwanera iguru yogosira kwa Jirongo na korose unabone county ya Kericho mwaka oyo maiga wimbi yake 35 nomo nigo bono atemete wita gusenigo aterete kwerusio bugima magiga yogokanwa no mwancho egosomo swati konyora anchire korende ndochinga nigagende tukorwa no bugima bwa yasenya gitari eri ya atendo ekanabo igo ne bwato roboti korwase the University of Nairobi ekira bono yanyare kwegerera gitambukiro kyabo cyo gutangasa na inde ribageriga aria ekiro kyobo vice chancellor nekiro bono yatebire muchando tole ngoro gusitaringa naiko bagendete kugesia korende nigo baligetie omonto oraisanere ase ikiroge kyo vice chancellor na ase ensemo yende mwancho muligereria ase page buna ya kane nebwate aiga chibicha echo chikorokia igatia mariogo aliyogotinda mariogo atancheire bono ayo anyarete kubwatwa kusabanya nyimbo banyarete konalia ata police nabbed drugs worth 9 billion this year met topped seizures bono nigo yarekane abanyanyimbo ekyombe kiri abanyanyimbo gya police nego babere bakubwata kusaba konalia amariogo yogotindia mariogo ali atancheiri ekero asekero aiga asensi ya Kenya kurinda mariogo NCP anyare konali wasomwa koyoga ligaise chishilingi chibilioni kianda chishilingi cha Kenya eyo bono ekoroke buna nigo mochando iga ogenderete kukina kigima aiga asensi ya Kenya na boigo nigo yarorekane buna bali abagaka bali abakoro nigo bachakire gutwara obwoba ikyagera goseberekana gusugwatanekana nigo kwarorekanire ase omulima Kenya nigo batabuna siasa ya motuka iga nigo yachakire koro kyabuna ande ake county area na koro ya Nyeri Kiambu Tharaka-Nithi nigo bono bachakire nigo chikaunti chigache chakire gutwara igati ya Brai abo bachakire koreta ugwatananekana igati yabo karo kwirana ase gazeti ya The Daily Nation bechi kabere ningana yo muichano omonene kigma kugwatikana nugo kwaye omosemia owange kigma gumugavana bwa county ya Kisumu Professor Nyang'nyong'o omosemio ye oyo kurukunga nere George Rae nigo asile tubo gumabwaye karasonselia South Korea wasachite conference watendi musangirikano bwo kuligirelia obwa matena bwa magendero yense yo asabono kubwatikana no gusira kwa yekera igita sinsemelia nigo akorabse nabo kubikwa se ensemelia ICU mwali yo gusira umabwaye imense yo nyinabo nigo korengana no robot kurase county ya Kisumu rukurukinga niga sirega oiga amu advice oiga bwa myaka 25 year old nigo asira tu mabwaye nabo gotiga ebila asi enselia ya 20 million yuanda ke county ya Kisumu amone ya mate egende kuligia na wakana eligere kurusho mobero ya enselia South Korea asa sirilio bugumabwaye nabo nugwa ko kane kujese county ya Kisumu kubwatikana na kelinga oyigani gabiro mosembi buwange kigma bumu governor bwa county ya Kisumu Professor Nyang'nyong'o igo nigo county ya Kisumu egotebekana ya siri Rae uyolenge omuntu bwenge nchene asesome yona mona sector yobo chenu choro mwa unuchibe chakabere bono mambia igazeti ne ya The Daily Nation Taifa Leo abo igongo kwa nerere isikope chene entagani mugano ulikire ansura nyuru mugano chibe chakane kwanera mateso ya maajirani wa Ruto yukwanera abamenyi bensomelia ya chinsamo chirichia Krigoris andake guchinsamo chiria boigo asise gichigenda tugwateka anamono chinsamo chirichia Transmara Barkoi aigama igaja bamiabuba abwatomogo kwa monenga umuraibi nsomo daktari wa Ruto uyogolete endemero asensemelia Krigoris na kubeka umucho monene asensemelia asibona bameji abuba nganye tukuru asime chinka cyabo na kwanchira umuraibu nsiko be kumuchya sensemeyo asaba tebete nganda ke mechando yabo yobulendi
na mang'ana ndengu chiare goika omoelio bono nyuma yoko bange nenka yomuraibwense kolende iki kiabero mamincha chisegichi atikira senseme yuniga chiale tubwa bunge abange babo bakuli chumba cyabo cyatago irwa sensemelia ya Oroljopi imeatrizmara county nabo igo abande gusiria magima ekera bande bagusaganwa asabana bakuwe bolinga obuyabu muraibwense ko bekenyumba angena barumboro byoboiga ekera obusagani bogendere commenta no buyitibwa abantu manyete Matilda no mugakonkorogo amenye benseme igeba manyetenga umuraibwense gocha kubeka umucya unatwa muhira endemero bono obulindi bwikiranire amangano usarama n'abamaya n'imicyano yani natanyoro mucyando togoja yakore president nerange lakini ntiki abere mamincha bono isegikiro abange basiroguma abange bayitirwe abange no yande kari segikiro romba bwati mache baba desi bakurara nibategemete kikanisa nebyombe biri umusaraba mubaliri gose Red Cross akonyori ndagira bono igoko bakumura ibinsange nabarabo ngo bwatkende nagiye karabata mateso ya majirani wa Ruto. Okay. Ile pechi ya kane bono mambe. Bara mateso. Bagelete uchandika. Ubole nditivoyo ikiagara babu kite. Une president yiche bonchari yetu alende miraro roko manyanga. Kumunje uliura okole moga tebana. Ono security igoko lakini bono kege kuba lakini eto tekisege chigenderete echi comment kana oh my god kara kunyora maganada ikire chibe cha kabiri gasiri ya Taifa Leo anapoyenga ni Unira sepechi ya The Daily Nation epechi ya kabiri boygo Duara de Mrs Mudavada push for referendum asebechi ya the Taifa Leo tabanga referenda Duale Maraga nao wamkosoa Mudavadi aigani gati yaba obisabali abanene igati yabo oyo kabiri mu president w'Ugambiro Chief Justice David Maraga nabigo mu waziri wa mangana bochenu Eden Duale awunbange gati bali bago sirimo mu waziri ule chinguru chinene kinga Musalia Mudavadi asama waziri asinkwana ya yenganda kensi ya Kenya likotwara mulembe ngatiga serikali gusaba na nchi bagenda shukura chirikura za maoni ne referendum wake rwa ekura abusubo cholibo nebwa 2027 ingana boy gabara ya bago siri na gotabenigera chikole tubutukano banasa ba Kenya yoro ngaro chube cha kabere gazeti ya Taifa Leo na begeli ya The Daily Nation wimanya mangana yose nchira yubo imekega magugu asomere gazeti gaibi kama Matilda. A to Z of Kenya's criminal justice system for the year ending tomorrow. Wono A to Z kuse koru A mpaka Z ya umwako yoiga anamonekere bakurigera the criminal justice system asenchira yiga yokwenyorera oboene hasamangana yebigambiro na bwigwase amangana yoborendi iga sense ya Kenya so mwako yokwera litukori ankyo ni bwata amangana mange bunabono etenene tamangana abductions na bwigo ants ebinto binde ebingi bunabono eke amurikerete ogwocherero okukwabako kolekana asi amatukaye iga kubwa munaso mwako iga na B for bolt ekerekoro kibuna kigali kiga kigotoka asi mitandao usechi taxi ekiga abakenya bakonyora wetera asi mitandao nigobono cyaba kigotumeka bobe asoko bisa asi ogwocherera na boigo kugacha abantu nebwata mungana Central Bank of Kenya na boigo D ndote gukona mungana director of public prosecution na boigo tubwate EACC na ki EACC yabereke okora kyombikirigyo kurani obukurumi aiga asense ya Kenya na kiki yabereke okora emiremo F for Faith Odhiambo uyubono ore omo nene wekyombe kiri kya Law Society of Kenya the president na ki abereka okora emiremo yae kubwamano na ki abeteka kwigirira chinka chiria cha abancho bali banyarate ko babagochererwa abandi bagaitwa asukurubikana wa Gen Z korende ekorokana nga kiro yeika amatuko gose amatukaye yogocha omoerio nigo achagete korokana nigo anyorete criticism gose nigo anyorete librera litindiri kwemoka kurasa Kenya ekiranyarete guitaba guikaransa ne kamati eri omuraibwense omuske William Ruto anyarete gochora yokorigereria na ki compensation kusaba Kenya bali basiretie abancho babo gwetera sokoro bekana na kibaranyare wakano engane yo ya moeteri ya moreterete omuchando bakakanyara kwerusana ni arrosa kanyara ku resign kurase kamati eyo nabo igo
G for governors igati aba governor bali bamurikira iga burabona umugavana umukuru wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu na boigo umugavana buno uri wa county umukuru wa county ya Meru Mosike Kawira Mwangaza uyibone kigambiro ekene ya high court iga sense ya Kenya ya tuguteretare buna emiremo yae bono gose impeachment yae nigo yakoretwo asinchira iyo kubwatia richiko na boigo kukwanirira abanda bange H for hackers amangana ya online kira abantu bagutumika technology na boigo imitandao chinchira chekerero nigo yarorekane naro ababegu bako hack chi system bunabono nonye ne yeserikali kwanyoranga ndire gusaganwa kwanyoranga omuchando bira sobokoleri bwamangana yege digitali na boigo I for Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC ikiumbigite nene tobochori ne chimbebe aiga sense ya Kenya na ligi Kenya leto konyora ba commission abaya na boigo no munyakirogo asomwa koyo iga 2025 kole ndenga nigo honda ndegi atenira obochori oboke ne boigo ebintu binde bingi byabere bigo korekana witra kosebi bwatranite ikiumbikyo eke ya kia IEBC. J for judiciary na kivigambiro byabere bigokora emirimo. K for Kenya Kwanza government na Kenya Kwanza yabireke okora emirimo nero ntubwate Labour Court and Lipton Tea na boigo ntubwate amangana ndebuna M for members of parliament na boigo Moses Wetangula na kibono oyego monogeri bwe bunge nene abiriga kora abajumbe ase ogwetia amachiko krosia amachiko asomwa ko yiga 2025 na boigo ne bwate amangana National Lands Commission na bwate amangana yaye omugavana o court o bado ibo omugavana mukuru wa county ya Migori na ebinde binge osarigando chinga aigekere gukwa na A to Z bunabona kero tugwikase X ngukwandiria mangana Christmas Y for year na boigo Z for zoning ebintu binde ebinge yani bangetenga kuru mpaka Z amangana ali abereka hukuma asomwa koiga karatukwira na ansi gazeti ya Taifa Leo andoche karongo chiko yakura abono mambia gazeti igane bwatembegano au chibe chikatatu gali no nkuligiria umugano ulikiro gukwanira kiombe kuligiria mangana yobolendi bwebara gosobo bokoreri bwebara NTSA Wono gya soyere ne kyombekemo asugutikirania amaganio y'abakenya nakubalinda kubwatikana n'ebibasikano yemebeje bara kulingana ne kyombekemo egikurunga Road Safety Association of Kenya niyo byirire engana eyeksekigambere kanene ase okugania nga NTSA yebuguru atua asugutikirania matakwa gusamaganio y'abakenya yongo bwatikana n'ebibasikano yemebeje yabere para igati yabo basikano uyo siriti abantu 14 asensomeli ya kikopi ebale nene ya Nairobi Nakuru asabo igo ekyombeke kya NTSA egekomo chiwabono gya soyereirwe kugatikana nugo taikirania maganio y'abakenya kulinda abakenya kugatikana basikano ebara nyoro mugano yo chibe chichia gatatu kulinde pechi yue yone bwato mugano uyobo igora asega zeti ya The Daily Nation yukwandira Murkomen Duale walimulikwa zaidi bungeni mwaka 2025 ripoti ndio yasema hivyo yakotobangana chu wizara au igati ya bensemeli wizara yobolendi bwaime elichusemi nabo igo eliyobo sombe negati yabo yobo chenu niyo chenyara kwa chiko nyora amaboli ya mange asumwa ku 2025 yokwera kubatikana nebi karubye bunge ikotabakaranga mwako yo nigo wizara elia yobolendi wizara yobolendi bwaime yanyoleta maswali 25 mo wizara eliyechisemye kanyora maswali 28 nabo ige wizara yobo sombe amaboli 23 wizara yobo chenu amaboli 20 kurwasi ebunge gusasa babunge asomu esebikaro ebibyaera byomwako yiga byomoheryo nyoro mangano yo chibe chetatu bono mambia ekero konya kuligiria si amagazeti ayande na mangana mangali kire asebo igo egotabakana kurasi sijiri chamaiko maafikiano ya nukia Ukraine Trump asema korangani go kuigwana ko ligireti bono gutyoka asigusigo kunya gutyokerera gati yenseri ya United States of America nenseri ya Ukraine ekerabara yabaigaba gusaba president abaigaba bere gutukanira nere Donald Trump no mu president w'enseri ya Ukraine Volodymyr Zelensky ndake korekana chinkwana cyabandi go kuigwana na andabayigo gukwanania asogo kokoleta omulembe bwechi kibere nyoro mugaro chipe chiche gatatu gazeti ya Taifa Leo lakini kero tukoja kora bono mambiango koira asobwango kegima epechi ya emerongo epechi ikomera kianda ase gazeti ya Taifa Leo
nigo amangana mbangali kire kubwatikana kurwa CBT kulende ayabo ngomano na mangananga omogoso ligi ata yo ochire nkuma Marcus Rashford nigo mono alireira na gosoki ubisibwaye abuo ko mumerera amate o mwanchi o yose o musubati yomo uyuaga bangeto chokoranere nyangi kurunga Rusia loi ayuna mangana likire gazeti ya Taifa Leo chogi chichobo igo omogoso ligi ata bwe timu ya Arsenal Jill Road amono mwanchi ye Ben Sanders na baraboni go babange tego cyagokora nyangi ya bene ase yogochi gose ase maisomarore nomugano ulikira bwa sepechiga ya 15 igazeti ya Taifa Leo kolende ko yakora asebiti nigo chinsa inye litko lya lero chinye chabotuko nigege mina negetindika kire kwene kigwagati ya Benin na Senegal azegeti keli ya Tanga Granda yotoka Tanje ya Morocco nyora omugano yo ansenko yentindi kagire kati nsoli ya Benin na Senegal lero butuko chinsa inye na yuno kuranya kolera kurwa CBT na magazeti anamone gazeti ya Taifa Leo niga ya The Daily Nation imambi ya bono mwancho murigere ko kwirene ase gazeti ya The Standard kuna bono asenkendu nyagitari ya Naivasha Hospital nigo bono irachie kwenia M213 iyo bono itaranyara kubage konyora abanyene ase amatuka mange kulinde kulengana ne nyagitari iyo nigo yabwatukire oroboti gose yabwatukira amatuka 20 nelimo wiki sato gochi ase abamenyi bechinsemo banyara gutarira enkendu iyo elyo kurigereria M2 iyo itarachi okoenwa na boigo kurase county ya Kiambu ase constituency ya Lari nigo bono yarorekanire ekanisa nigo yanyorira sakongu hikiagere gotebuna alcohol abuse and gambling unsettle the church in Lari bone kanisa nigo yanyorire gose ase constituency yiga ekanisa nigo yanyorire chinga kichingo ngwe kiagera bono abasaye abange nigo obagendete gutinda kusini gubagotumeka amariogo yo gutindia kegima na boigo kwanira egazeti ya The Standard ase ensemo yende kuna kurasa rogongo ora Western County ya Bungoma nigo ebwate orboti ega rokwera muna nzoya sugar rose back after 7 month a factory upgrade pone county yega ase kampuni yega yogosio skari ya Nzoia Sugar Factory nigo bono yairanire ne chinguru chintinde kegima kose ya chakire ko iranira emirobiri yaye ya botambe magega yogotwara emetenyi 5 nebere yokora monchoreria ase factory eyo mwancho murigire yene gatia ali ase gazeti yiga ya The Standard yeritkoria rero korende nekirongo kora nekengese keukwana mangana yobochenu nigo aiga gotabana Healthy Nation ase gazeti yiga ya The Daily Nation egote cover story ukwana 12 months 12 stories how Kenya's health sector stumbled in 2025 na kibono wizara yiga yobochenu ya Nyarakoba kegutwara umuchando kekoba kegutina na asomwa ko yiga 2025 ebinto ebyo byabere ebigo kolekana eyo ekoro kibuna bone gento eke tangani ngukwanirere buna abakora mirimo ase gusabanya gitari nabo igo tukwana na clinicians nabo igo nonye nurses bataraba bakonyora umuchanda so wakanu ayengeri yabo nabo igo amangana buna bono amagana yechinya gitari chiri cyabanyene kotanyora obokoreri gose gotaye gwachibesa cyo obokoreri bwasha nabo igo nechinse mochinde buna bono ukwana mariogo ayonyarete ko bagakoratera se we aoseyemo asumutinyo oyo gatatu mwako yiga nebinto binde ebinge byo byabete bigukorekana ase umurobelio buna bono umurobeliosha nabo igo nobokoreri ase wizara yobocheno ayo kurase kegese kelike ukwanira amangana yobocheno korende ngotebere safety alcohol and your health ninki ekero kunywa marwa ninki agokora asumo birogo etoke gukunywa make usamange nigagotigo muchando uyu okoba uyu wegika egetambe aiga ase umubiro ogo wata alcohol and your health what every drinker ought to know kiro monywa ninki abonete kumanya okay kwa irorero abusana kwa raza kora duniani ndolotoro ndiriru tiru emiri chibujumba yomune mama
iyo mune mama wi bono rero na rero bono rero nari mbwato munyakieni giga igo mwancho mutegereri mwancho murigereri ogetembe FM na getembe television network mapema na handi rero go ikarasima ko enamba yesimi oini gakuru kwa Adri Chepchumba iyo mune mama. Okay, iga nige gotebeka niga bwate miaka 25 yoka na inde tigango tebiga igaro mukori biashara uyu tari muntu go chikuchandika papa pupa no muntu gukora biashara very smart very accurate very intelligent igere oji koba obwenere. Okay, kurugi gabo niga menyete asomo cyokoro kwa Nakuru no aberete na inde niga nchite sana gotegerera umuziki wi aibone gento koro kugore radio obeke gabo motuneri 102.7 mapema mwakura ni amonere. Okay, kurugi gabo gotebekana nanchite gutaratara ige bita biro byo oigore mapema nchirindete yo namba yesiminere ye kubwatia nta etubogorie karamu ne sakara olike nambe kubwatia nyogotete musubati okurukunere Adrin Chepchumba namba yesiminere yo 07 33 43 karatigira ngabo ngokoteini naenda ye kirei gaye nyo kwari kirabo. Okay, tatengo myo kipaka stu abonete kobera esto vente kobera ye. Okay, leo ni siku ya Jumanne Disemba tarehe 30 mwaka ni 2025. Taifa lero pechi kianda mapema ndondosa hapa na pale wi bono gaiga ngukomyoki immediately on the spot mpaka stukurukanga nao mutini egotoka ga Machakos garura. Okay, bono mutini ga Machakos bono musubati na karaiga musubati yego tebekana ngatanchiti muntu kumbe ni ganchite chibese. Okay, musacho diale biya kamwachibesa kamware bono yekireto musacho yagachia karuara hali maututi yani kurwara uko bepi. Okay, mukungu ngayakoru agenda chikomotenokera komotebi ngangebese ngole chinyeni ngebese ngole gento gete. Okay, makulio komboli baba to chindwarte ngebese. Okay, paka chichirane chikamanya kuchigalia bagaswa komo bulia lende bona yoroche iko kwa mwanchitekera bwate chibese bona yekireto musubati yakabwata akoraki akarunda akagenda kamotego chiabu atali komo konya nchirende yonsi korugi gabo nkoire oino molikione pension matheka na moligete bwango mokumi. Okay, nkoire pakasa kurangata Nairobi na rangata Nairobi gigaiga musubati na kale gaiga. Okay, okay, musubati na kale gaiga tigamba somere Kiswahili mudada akereka kugundua dume lake liliramba asali nje ya ndoa alipo jifungua wikirabu inanye gold wikirabu straight naje nimbwate mako biara. Okay, oino molikiano kurukunere mwandishi wetu nero tulikerete gabu mapema kurusi gabo nkoire mpaka sakuru kwa nao kitengera kachiatu bono gaiga Mungu anakarega arenda kabesa kagato kalende bijaiga kaimoka akabugori muromo musani erende mumuraiga akamata itogende guchigaria nkoreki ngoyi omusubati uraiga bono gaige gotebekana nga akaenda kuyu musubati fulani ndende basi kaine sana bakaimoka bakagenda sekira bwekemo buna baikaranse kira bwekeiga. Mungwano yolendo bwato musubati oyo iga obotoroko ja bwasere kumwire style fulani bono musani oyo yera gasoko chisiko ukoira na kamonyora okumubekera omochere timatinga no manyetinga niki lakini ne yoga kubekeru atinde pitotalia chiko toka ga kubuka gosene weekend. Okay, bono kurwabu nalio musacho amotete ngaye ekingi okora nonya na ekarasi bango karasi bendagire ye kwa bekire gento kwa beka egasindikana ino molikiono kurukunere pension mateka ndo chinabo kale goja chinguru sana pension wikanje komente omusara kiasi kwa razako. Okay, ngo ikipaka sako rukuna Nakuru muchini Nakuru nkagi gaiga muchini
Chombi afumaniwa akira pata la kisura farakani. Okay, ine roti niko bairesa kende yon speak gabu ino mwandishi wetu. Okay, kuruki gabu nkoire mpaka sakuru kulanda ne Uingereza papa pupa. Bono kai kanto buate omwana musiki omokong okurukonere Olamsi gaiga Orams yani nigo ya ikiretene nyangi ale gochikokora no mwancho yo kurukonere pete. Adam Peti. Okay, bonne nyangi bare gochikokora mapema. Era ni gachi gitabantu babiri batatu igabane batano. Ekiagere ndi bono mate no neserepu ya no muntu manyekaine buno nkorogo kwani iko nini. Okay, bono muna ikagi galia bono bakaje bakabange nyangi buya kabisa. Bantu bakaracha babiri batatu bane batano bali achigete buya. Okay, abantu bakamakuro kumuka bagaichura igaige gotebe kananga na baichore kabrenga muno ye nyange ya sare gete biti atiri on the spot kore nengo tebia serepu ya minto ngana ki Olamsi pole sana tata okole mawe abakungu ngotoka bale gochigi gabo oyo abu twalengete sana harusi kufunjika papa. Okay, abu nango kole gaseti yane ataifa lero muga MC onkorogo kibacha ihiri Vasono monchi muliringa goikira sensome ya dondo emambia bono hauna tukurekera mwali ya sama gazeti bono mambia toko no mutumo koma kege ken never no muga konkoroke bacha tugira na toswa sengampo ya gatembe bono mambia numurubili ne tuwani ya gatembe yo mwenyene gotulikira ujumbe nyoka gali ya mtandao gatembe TV YouTube gatembe TV nsemo ya Facebook ni china machetu je studio niko chira open yanda gotulikira comment ni bengali byago bono mambia asetuwani ya gatembe Jofro Msarigo na ndo malietane Kuroko Matilda Kimto ni kwenye tina akora Matilda Kimto obaiko tata biara hai no we shindwe bona tata biara na kila nafsi na ita tuchande kuralia ukwa kwa Nelson Mangera ukwa kwaraliwe kwa Nelson Mangera nigo ale umwana o James Kamanda na Teresia Kamanda Vanyanchogu Village mwamunali location mumura umwabo Divina Kirubo Mary Kemto Martha Kwambuka Pauline Bosibori Rogers Bosire Ronald Achika na Bernard Oyaro numugaka o Rebecca Kirubo Isefanis Faith Elvin, Susan, Lilian, Diana na Samuel Muiwabu Goti Nyagusira Mbaka Obiri Mangera Rungai Daniel Nyangau Mboya Isaac Boira na Mangera Obuangi abandi ngamona Nyagusira Susan Nyagusira Bosire na Ana abangina Rome ngamona Steven Kinara na Nyambariga Kinara Mokoyoye Mark Nyamao Felix Asafa Mheshimiwa Ronald Sirokorwa Sensi Walda Amwoma Musomi James Jane na Grace nigo ale mwana Omarisera Kombo Muchokoro Onyabiage Nyanduko Mungina Goti Ungori Ubuangi Boira na Kinara ubiroye nurusiwe enkendu ya Motenzuma Vinoro Mbagathi ime ya Nairobi nitukulia Jumatatu jililike 29 mutiyuko mena kabiru mwako uyo gwichirwe nwansa 25 asabirwe na kwaya nigwa Jumanne jililike 30 mutiyuko mena kabiru mwako uyo Nyanchogu Village mwamunali location Marani Sub-County ime county ya Kisii Kurwa asi studio cha Gatembe Television na Gatembe Pharma wetu watumire ngora na magombo chika kichi chobo kendu obonene Nyasaye abalemie watakatifu
National anthem ya never never never. Hallelujah. Kumwakira Nyasaye tata mbuya mono ikiagero ngere opueri wa havia. Opueri wa havia. Okay, there is no any problem ikiare kidege Swahili na kuana mapema. Kakita tempo lia bantu ba minto igatari asobobe ekero gutumwa kere gwatumiru ngaki kobe gento gete frani paka asegete kebe kororo ayoncho kagenda watebi ngaki kobe gento gete frani geki asegete ayoncho kagenda onye nebese na koire nyene bese na koire ye transport koba gento gete mali frani ayoncho kakoraki genda bono gakitari asobobe orocho gwatumiru kwamenya kugenda gwachi gusalie mechi yabanyene kwachi gusalie mechi yabanyene totally orocho mwana onde ni gari gusega ali sinsemo cha nyorofi rogoroga gigaiga okay umwana uyu buna agenderete kunye kwirwanira garia tanyore tiba gakurwa semeri magokora tanyore tiba gakurwa semeri magokora ururo ro koire nuge yechibese guso koire sukari okoire na mochere okoire na maguta yo gukaranga gucheba gwereba bintu biri akoire byose okay ogotebiri igenda binte biga ngirire mbakanka ongere mama ego kisuku kuga kitingo cha mama mintu na mumizirira kitindi koenda okay airinde kubwatari bage nuge yebono kwa makwa bintu kwatirimbuki dirigwa ikiri diba koko eresa mama mwaburunga ki mama mburuma te binte bi na iru no murugo rende koreki ndete nkakigaiga moro siesu kukwere ni muchikoba okay kwamanya gochaka motebi mama tegerera ngotebi mumuru yogo nonyonge binte bindete rugurugi galia acha ndigiti atesegete mbaya sorry mshapima kwa razangu atesegete mbaya atesegete naki okay nga none nyumba tabwati asa kurara nyurufi igakurara gali chikurende stage okay why kakyo mwana onacha ndigiti kabireyo au kamzi okay bona noge kwagera pako monginonde otwara stress otwara sukari amachani narno na waso arne teme pako mabere gaki igoro yao mongino twara bururu monyo igoro yagaye noge okay no problem bande ba makro ba egwe bintu barete ngaki bono rende endugu kogo tirimboka ngirire mwanchione rendo mwanchione nya kwego kigali na bana ekiagera nchitingo nyara gotirimboka gake gasini gembwatete tiga tirimboka okay kwamanya korwo gwa ikabano no maete mukae kwa moererie bintu kwa mate yaye baba binte bi na gukorunyorofi are bintu kwaletrera nde bionsi kara kunurango rarankire kigetayo musubati ndo kuno teba yaya okora ni gachieta keba epeking ya tagore de kiagera gasuku kwaka epeking irenge koba aye peking no zirini okay ozirini bono siringi 200 echiga genda yogure peking na bintu binande birabure arafu baba omugako no maite gasi agokora nyorofi ni maite gasi agokora guteni manyete no ali kire county ya Nairobi county aye baba ayo gocheza mugako egasi agokora nko arrest ugwanja kwanza karangi kirgonda ikaranza kwa gwekirego bono muri ogotoma kabisa serious go ikaranza baba na rende gozenju ikaranza kegagie pesa nikira okay nero ikaranza bona mangana komoereza paka gwakura kamote I love you how comes ye noge how comes no ino mosani o kabisa ogotomire paka bua yo mwire ndagira tigamba tebya bantu ba mintando hospia se montegerete go se munyigwete onye watomiru koba kirigento buna kiganeri aye kobe bintu buno koba tigana na mangana yo kuna korake komiera mieri mechi abantu uroche mechi abantu yabuneka igoro yage nugi sikupemberezi wara sikusoroli never. Hallelujah.